Last week, Yul Edochie bin talk say the reason Igbo people no dey progress na because say dem too dey envy each other. Dem too dey jealous each other. When I bin see that post, I make comment talk say this man, he never see Calabar people. Say we too, we dey envy, we feel jealous. And in fact, I reply say me sef, as I dey so, e get certain people wey I dey jealous for this life. Jealousy na part of us, we no fit comot am. But na wetin we dey do with that jealousy or that envy, na im be the question. Why I dey talk about jealousy be say, today, I don see something now for internet wey just make me jealous right now, wey make me, in fact, I dey vex. I dey so envious. Because wetin I see, na these people dey make us dey like say we no sabi wetin we come to do for this life. Dey make us look like say we just dey play. How person go see as other students dey study, still decide say she wan graduate with first class, 5.0 CGPA, clean, spotless, first class. In fact, if na zero class dey, they suppose give them zero class. These two girls wey una see so for screen, one study for Landmark University for Kwara, the other one study for Rostov University for Russia. Both of them come out with CGPA of 5.0, first class. How I no go jealous? Just tell me how I no go envy these people. Na people like them just make us look like say we just come this world to dey play, say we no gree study. Wey be say, I remember say when I dey university, personally, I bin purposely fail some courses, some subject, so that I no go dey like say amongst my friends, na me sabi book pass. I just fail to please my friends. But these ones, they no get any human sympathy at all. And I believe say they get friends. Why una no just fail at least instead of 100 over 100, 99? It still makes sense. Huh? Why must you pass everything? Why? Why? E no good. Dey pity other people wey no sabi book like una. No just come out with cleanless and spotless. Huh? Even Barcelona wey sabi play football, sometimes when they score one team 8, dem go allow make dem score them 1, 8-1. Huh? Make una do like this. Una too sabi book. Abeg, just show us say you be human. Huh? So you no be angel wey sabi everything. You leave some room for errors. No just come out with first class like this. E no good. But on the other hand, una try. I congratulate una. Why? Because una no send anybody. Una no dey like me, wey bin dey fail subject just so that I no wan make my friend vex, like say I too sabi book pass them. But the rest of us, may we take note from these two girls, eh? Even if you no go get first class, study, work hard, so that at least you go fit get 4.5 or 3.5. E still make sense. Yes. Congratulations to both of them, but I no happy. I dey envious. I dey vex right now. I dey vex because to say I bin dey after una, I for sit up now, come make first class. But my own time don pass. I bin purposely dey fail subject so that I go impress my friends. Eh? I no wan make e dey like say na me sabi book pass them, but una no send anybody. Una just dey study, dey study, dey go. Abi una no get wahala for home? Nobody disturb una. Na only book, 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 book una sabi. Nobody dey disturb you for your family. Huh? No, nothing dey worry you. So that all your effort and your time na for book. Una try. Keep it up, eh? Keep it up. As una dey progress, dey go. I go still dey make story about una. No time.